Pak maka tu Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. E sininna atakku mateppe'e, taqullah. Pada e tokolo ri Puang Allah Ta'ala. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Pada paressani alemu, aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya, engka naga. Jadi jauh sebelumnya itu Allah sudah mewanti-wanti kita, engka maka paressa gare alemu. Iko lakkaiye, iko orane, taparessa gare aleta. Detto gana biasa icolla-colla beneta. Detto gana biasa balle-balle beneta. Makkeda mana gajikku 5 mi juta tama, padahal 10 juta. Iyaro 5 juta niga mubalancai? Oh, Bapak. Karo, taparessa gare. Begitu pula sebaliknya, seorang istri, iko benene, iko makkunraie, taparessa to aleta. Ya, idi makkunraie, taranna-ranna to gare, henggereng-gerangi. Detto gana biasa ipeddiri ati lakketta. Detto gana biasa ipakere-kere lakketta. Detto gana biasa inoko-noko lakketta. Detto gana biasa ibombe lakketta. Detto gana biasa igerra-gerra lakketta. Bahkan detto gana biasa ipasenru lekke'na. Detto gana biasa ipakkakka lekke tengnga benni. Woi, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dodo, dodo, sedih bala. Kurasa ulu-ulu di tau. Ya. Tapi pada ulangi siseng, mudah-mudahan yang kedua kalinya insya Allah meloppo-loppo. Yang menjawab salam saya, kita doakan semua, moga-moga dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin. Amin. Yang menjawab salam saya, kita doakan moga-moga dimudahkan segala urusannya oleh Allah. Amin. Amin. Yang tidak menjawab salam saya, kita doakan juga, insya Allah, moga-moga suaminya kawin lagi. Memang ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, kullu nafsin za'iqatul maut. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu bab kullun nas dakhiluha." Sadaqallahul azim. Bapa malebbikkeng, saudara-saudara malebbikkeng, kilebbirie nennia kitanarang alebbirenna. Tomatoakki maneng, guru-guru kami semua, guru-gurutta, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada malam hari ini, yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu namanya. Ibu-ibu sekalian, para majelis, keluarga, kerabat, tetangga yang sempat hadir pada malam Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inilah kira-kira ungkapan yang paling pantas kita ucapkan ketika kita terkena musibah. Iyanaro ada-adaewe sitinaja ripuada. Ceddi tau, tacceddi-ceddi atanna Puang Allah Ta'ala, narekko nakennaki musibah, iyarega paccoba. Kenapa kalimat ini khusus napalettukekki Puang Allah Ta'ala, bahkan nasampaikan lalenna Korangnge? Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Alladzina idza asabatuhum musibah," e atakku iya maneng. Narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, paccinroleiwi iyaro musibaewe nasaba puadai makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tentu ada di antara kita makkada, "Ustaz, degaga kira-kira ada maponco pada iyaro?" Ya, tidak adakah kata-kata yang lain yang lebih mungkin, yang lebih pendek? Umpamanya astagfirullah, atau mungkin takbir, atau mungkin ada kalimat-kalimat yang lain. Setelah dikaji, Bapak Ibu sekalian, asalnya anre gurutta, memang kalimat innalillahi ini khusus merupakan obat yang paling mujarab, na iya engka napaturungekki Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Napahang Puang Allah Ta'ala makkada musibah kematian. Iyaro yasengnge amatengeng matana itiwi ri tujunna idi rupa tauwe. Bahkan siapapun itu, Bapak Ibu sekalian, yekku amatengengngi, pasti mereka akan bersedih. Masara. Anak-anak mate tomatoanna, masara. Tomatoa mate anakna, masara to. Lato mate appona, bae, liwe sara. Eppo mate latona, masara to. Bene mate lakkainna, masara terri, bahkan merengnge. Lakkai mate benena. Oh, Pak. Masara mato kan? Masara. Oh, masara mato. Alhamdulillah. Masara mato gare. Gare. Ya. Ya. Kenapa, Pak? Biasa ya wita. Nasaba pakkitaku biasa ro perhatikan iyaro. Bagaimana antara istri dengan suami itu, ku bene mate lakkainna biasa kasi tinololo tu ujungna kutu. Ya si engka to si terri kasi massebeng buah. Tapi jarang wita engka urane monro seddena ujungna benena. Paling ke kutu yawana pawwe tu tima talekkem kutu. Ya singka pole, we, mate tongeni Puang Hajikku, Pak Haji, nasessa bara kora. Metta memang na malasa. Apakah tidak bersedih? Mungkin bersedih matoro. Cuma iyaro urane mungkin maparengngi atau mungkin matanna suwali terri, suwali de. Maka tu biasa kejadian makkada siminggu matena benena, paddeppungi anakna makkada, "Nak, wis, sunge purana mate amammimu, tenang-tenang seddi bola." Tenang seddi naseng anu bola. Ya, mungkin manenna ladde bene, tapi saya kira de to gaga iko to paroto. Di, ku merahu. Tadde na peneppu. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi siapapun itu akan merasa bersedih. Kenapa? Musibah ini berat, Bapak Ibu sekalian. Makanya Allah secara khusus napaturunki pabbura. Yekko engka mungkin pahangi iyaro pabbura, pahangi bettuanna, maknana iyaro kalimat innalillahi, insyaallah engkaki nabettu cedde ta cedde denrekaki asabarakeng. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah, majeppunna ikkeng mai pole manekki Puang Allah Ta'ala. wa inna ilaihi raji'un. Kelak kita pun semua akan kembali kepada Allah. Arwai. Lontong itu lisu. Ya. Alena almarhum ya. Almarhum atau almarhum? Almarhum. Kan ero mangolo ke Puang Allah Ta'ala. Ya. Dengan membawa segala amalan-amalan kebaikannya. Ini de tu risseng. Besok atau lusa de risseng. Ini sih. Mungkin malam ini saya bertakziah. De isseng makkeda mungkin besok malam. Iya sih takziah. Siapa yang mau tanggung itu? Siapa mau jaga? Beberapa minggu yang lalu saya punya dosen itu namanya Usman Jasad. Engka acarana mattakziah wenni, mate resso. Jadi betul-betul itu kematian rahasia Allah. Maka biasa tu silalota malaleng-laleng, lettuni mulai lewu-lewu, tepangka ko masjid, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Bapak Nurdin. Itu kan Nurdin kue. Diganti. Ya. Aja nanti kurang bilang. Maka dari mabbunga-bunga si tiap masih nasi lalu ko sitinro. Sitinro kan dari leso masjid. Ya, ternyata apa yang terjadi? Itulah rahasia Allah. Namanya kematian. Ya. Jangan diulangkan oleh Allah. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, kullu nafsin zaikatul maut, setiap yang bernyawa mesti wala mana ya. Tega tokki melo lao. Tegi melo lao. Dan itu nyata kita lihat, Bapak Ibu sekalian, setiap hari kita lihat. Oleh karena itu, aga napale ipassadia. Karena mesti itu yola maneng. Ya. Kematian tidak bisa memilih dan memilah. Meskipun di dalam sebuah hadis, narampei Nabitta makkada, "A'maru ummati baina sittin ila sab'in," kata Rasul. Umurunna iya ummakku antara 60 70. Lewat dari 70, kata Nabi, itu makurang tu. Makurang, bahasa lain apa, tasana menurut temanku. Wih. Pappojinna. Apa dia dapat mau pakai apa? 50 tahun. Oh, 50. Salah pindah. Menyentuh serah. Nama serah mato. Iya. Iya. Tapi tentu kita berdoa, Pak, di napalampe-lamperi Puang Allah Ta'ala, dipake bemu diceng. Ya. Yang umur di bawah, yawana ya 60, bukan berarti makkada de tofa. De, ya. Kenapa? De nakkeda Nabitta, de gaga yawana kuro, tapi iyamiro mega memang 60 70. Kuro mega ladde. Makanya iyaro makkametona macceccu-ceccu kuro 60 e. Aja memang napakkato-kato tuwe, tau pade maccu pede kono-kono. Wah. Biasani makkeda makawe-kawe ni ku masiji e. Awi, padekku mi dikkiri e we aktif. Nengka dome kasi kotu. Nengka elekto kato kutu tatto tattellu jam tajang. Tahan. Tapi iyero masiji tapempedde maneng alena. Yekko masiji yoliro tapamalasa, de naulle makkaja natama masiji. Padahal proyekto bo nasomper. Jokka tatto koro mita artis. Lacua. Macua ni hana kono-kono tombo, ba. Aro. Mustina deppe-deppe ni. Ko agamana Puang Allah Ta'ala, makanya itu pegawai itu masa pensiunnya itu kalau dia struktural itu 58 tahun, 50 tahun. Yekku fungsional itu 60 tahun. Seakan-akan makkeda negarata pensiun no. Aja natimburu tuttu ya itu kertas itu ketika kamu tu urusun ya agamana Puang Allah Taala. Magai, makawe no mate. Jadi ku pensiun itu bahasa, itu bahasa, itu bahasa negara. Aplikasinya dari hadis Rasulullah. Pensiun no abettuanna ada, reppe-reppe no murusu agamana Puang Allah Taala magai. Makawe no mate. Baina sitti dosa baik antara 60 70 kutu nasappa ada mereka mau. De apa, Pak? Pensiun ni, wai, dosi mata dicale. Kapan kamu mengurus agama Allah? Aga rek, aga bokong lo mupeti. Iya. Nah, musti nalaki malaikae mangolo Puang Allah Taala. Jangan sampai tiba pada masanya idin na to maladde masa sekali. Pak, engka tu ayatna Puang Allah Taala. Narampe darenna korangnge, bagaimana manusia itu kelak di akhirat kelak, mega ladde messa sekali, loni lesu mega kuino. Engka tu ayatna Puang Allah Taala, setiap biasanya malam Jumat kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Walau tara, maka Puang Allah Taala. Namennengngi muitai, tapi de muitai. Mage iyaro peristiwa kuno tu akhirat. Jadi de muitai. Walau tara, tapi asa mage Puang Allah Taala seandainya to muita. Idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, egana to matti ri seri munrinna Puang Allah Taala, ri seri munrikku. Makkaluttu, makkalolo, mangolo ri Puang Allah Taala, Rabbana absarna, e Puang kasi. Ita, itani Puang, itani Puang. Katona pole yaseng. Nampi ipitang, nampi mateppe. Wih, katona pole yaseng suruga Puang, katona pole yaseng neraka. Egana biasa to pangajari, e, jokka ko mo masiji, ko mo to tundu pada saya, mo de meniga ita salama. Maka tu to pangajari makkuro tappa menre ita cai. Ya. Dena lo jokka masiji e, bara cai ulu cai aje. Dena lo tama masiji e. Tapi sisenna to tama masiji, wah, luar biasa, tappa yolona imangnge nonroi. Pertama dan terakhir, Pak mate toni, apa yolona imangnge nonroi. Ih, sempajangi. Aga pi? Bahasa ramana iye. Nah, karena dia ya Puang Allah Taala, de tenna masa sekalemu. Abasarna, wasami'na, yangkalinga toni, Puang. Katona pale yaseng neraka, mana kejana kelana timur. Farji'na, ya deh, farillona. Farji'na, ya Allah, palesu kasi. Sinampe kulino, Puang. Loko maga, na'mal shalihan, inna muqinun, loni pa massempajang kasi. Loni mappuasa, Puang. Loni massidekka, Puang. Pokokna lona lo masigi, Puang. Pokokna de gau lima wettu ka, Puang. Inna milo bareng. Inna muqinun, mateppe na, Puang. Wih, nampi mateppe. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, jangan sampai tiba masanya ini aja lalo ke kenapa. Makanya, talinga-talinga nih. Waktu yang diberikan oleh Allah kepada kita ini, wai, cedde lalo mi sebenarnya, Puang, cedde mi. Siaga bawa kuloi bandingkan linone sibawa akhirat. Biasa jangkalinga makkeda satu hari dunia, 1000 tahun akhirat. Makana tu maka Puang Allah Taala, "Wal asri innal insana lafi khusr," demi masa, demi waktu. Natanrongi waktu Puang Allah Taala, maka, hei, hati-hati ko tu, hei. Waktu cinampa tu torekko. Kalau dibandingkan dengan waktu dunia dengan waktu akhirat, kalau umur 60 sampai 70 tahun itu, umurutta kulino ini, di sesena Puang Allah Taala sijammi bawa setengah. Sijam setengah. Pak, satu hari sama bandingannya 1000 tahun akhirat. Jadi aja lalo makkeda, "Taro ka tama masuk neraka sesso maka." Ih, 1000 tahun, ih. Sisebbu tau. Jalalo makkeda tarome sissona aga jalalo. Jalalo nakapudawa-nawa ya. Makanya tomatoakki, pada loni memang olo. Ya. Makanya tu Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran nasuroki ranna-ranna aleta, sapa-sapai aleta. Periksalah diri kita masing-masing, Bapak Ibu sekalian. Ya, periksa aleta. Taccidi-cidi aja timurusu tauwe. Sibuk mengurus orang lain, tapi de nurusu alena. De napaja tersalah. Neraka si monro, Pak, mamoli siko. Bid'ah. Murusu maneng pammiraje, maka dia murusu maneng. Apa dia boleh pego aja tuh, pego. Lihat dirimu. Magani ko persiapanmu. Tidak usah menilai orang lain. Ya. Pak, maka tu Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Sininna atakku mateppe'e, taqullah. Pada toko ri Puang Allah Ta'ala. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Pada paressani alemu, aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya, engkanaga. Jadi jauh sebelumnya itu Allah sudah mewanti-wanti kita, engka maka paressa gare alemu. Iko lakkaiye, iko orane, taparessa gare aleta. Detto gana biasa icolla-colla beneta. Detto gana biasa belle-belle beneta. Makkeda mana gajikku 5 mi juta tama, padahal 10 juta. Iyaro 5 juta niga mubalancai? Oh, Bapak. Karo, taparessa gare. Begitu pula sebaliknya, seorang istri, iko benene, iko makkunraie, taparessa to aleta. Ya, idi makkunraie, taranna-ranna to garehe, tengngerang-ngerangi. Detto gana biasa ipeddiri ati lakketta. Detto gana biasa ipakere-kere lakketta. Detto gana biasa inoko-noko lakketta. Detto gana biasa ibombe lakketta. Detto gana biasa igerra-gerra lakketta. Bahkan detto gana biasa ipasenru lekke'na. Detto gana biasa ipakkakkallekke tengnga benni. Woi, Bu. Woi, Bu. Detto gaga. Woi, Bu, coba, Pak, coba, Pak. Tengah ber, Pak. Aro gare. Tapi setara paressa gare aleta. Iya. Toloha ka matinro, matinro. Pado, pado. Kakak kalau puasa kakak nih. Mapan rasa-rasa tongeng. Tapi taroni mupakkakkalake, tapi janciwi. Karaba. Nawa awan di Jumae bapakna. Baik. Bisa matu alego e. Makasih ku mappakkuro, tappa makko tu lakke tama, tappa dua jari na makkaka mappa. Tappa supaya cepat selesai. Iya. Tapi ya namanya wanita. Ya, jancinna bawang mampu. Mana selesai itu bisa. Monri napa je subuh. Monri napa subuh. Ya, pura toni mujanci kasi dega. Terpaksa de namanyameng nyawana. De natinro, Pak, naselleng ammani. Aga je pura dijanci. Lah, makawe i wette tappa matinro mani. Labe si. Terpaksa makawe ni mataja. Yo, mana, mana, yo, toro magati, we, we, mana, tega dijanci, ya, cek di makuri teddu, de teddu lepas di, Pak. Marajji to, tu teddu to de natinro. Terpaksa no mani bawang, bukke maneng manukna sibawa itinna. Manuk agamana, yo, mare, mare, kena jaman. Makkeda ipana magi de, nengka manuk maneng ke pakkaro pada kunre biasa, di majjanci bawang. Oi, Bu. Oi, Bu. De terus di majjanci bawang, be. De, Bu, di jalan kasih aja kasih. Sedekah yang paling utama bagi seorang perempuan adalah sedekah malam Jumat. Pak. Ya, kali ingat, no? Aja mari belakang oleh. Jadi periksa diri kita, Bapak Ibu sekalian. Jangan sampai kita sudah merasa makkeda, iya, makessing sempajang, tapi mega ladde tu rasa-rasa. Pangka tu biasa tau. Ye kulakkenna tauwe makessing. Tamaki puang. Puang, anreki puang, sisenna lakkenna de. Kasar apa? Manu tu ya, jadi wasa manu tu berani. Alena to masyarakat bana kuliah. Tunggu kuang. Ya, tapi Bu, di, oh Ibu, oh Ibu. Tapi kata-kata je biasa urana tu apa kere-kere ni. Ani, Pak Lomi tambah cantik benena tapi makuttu pesi. Ada rokro nasa benena ya, de mita rohi. Ko iko itu tu dasi tadi tu. Pappada baka tu nenek-nenek ah. Dia mita bene te mati dulu laki na pesu pangali bedda. Jokka massalo benena. Ini de gaga. Pajjamaki bawang. Wesso pajjamaki wenni matu. De gaga. Engka urange lo manre madeceng tapi de lo pessuji. Tak boleh, Pak. Keddi. Natappi sanru. Awe, iya pada surina ko ke proposal. Bapakna loki melliang. Siaga nasa 20 sebbu, aga pi nasa aku lima sebbu, aga pi suke de. 20 sebbu siaga mana 45 sebbu. 50. Pada esu matu lima sebbu. Awe, mana engka urane keddi sekke, sekke. Iyana wajib, Pak. Oh, Ibu, ko engka purane mappakkuro, lakke mappakkuro. Tatulungnga, tasio jarinna, tasio ajena, ipattama korang karungnge, napi batiku tengnga katta aja. Malessi mau to. Dia mau tu naseppa nita makkeda aga wero. Mana ke urane dia wedding, Pak. Dena barakka iyatu waramparangnge gajie, narekko deni patarima yolo makkunraie. Iyatu katu makkunrai, jadi katu makkunrai, kami tu barakka, itu asal dicappana. Makessing ladde tu makkunrai. Makana tu makkunrai tu makessing tu paremonna asal di. Pak, namu mana subuhna? Massari-sarinni naruntu situ. Mutaro ko laping katellue. Natimpa si naruntu si koro. Bapakna. Aga iye nasa, aga nasa, kata ni cella e. Tege nasa kuya wa nasa, diaga nasa dicilaka. Bateku tu subuh muruntu si. Jadi aja lalo ke subuh-subuh ki benena ku masalah dui, Pak. Nah, contoh nih, paremonna tu luar biasa tu. Nah. Jadi, Pak, dena barakka, makanya kita subuh lagi, tapakka biasa, ku biasa bone ro, ipagajani toni, terkadang. Dewe tu naweddiki massara-sarang keluarga, kenapa mo anu nakkana nakta? Lo massara, secauka. Kaga pacau ko nasa. Aga we nasa jadi we keddi. Bayangkan naseng. Engkani naseng to pole de ku ta, ruang tamu de cappu golla lomba siki jokka mabbici ko sende. Maka cappu golla. Nampa si naseng tama di laleng, Pak, goncingi lamari, nalekki di panelli golla. Agu ko makarka salai. Namo iya cal, cau to mappakuturan. Mana kesekira? Dia dulu, Pak. Kenapa madosa ki? Karena ada hak yang dimiliki wanita terhadap kita. Makanya itu agama, dina urane, dina to makkunraie. Dina makkunraie, dina mato. Cocok di mero? Saya ulangi, dina urane, dina to makkunrai. Dina makkunraie, dina mato. Cocok ni? Oh, Bapak, cocok ni? Cocok ni, cocok. Ayo, saya cocok ni, Ustaz. Daripada lega tawata. Itu hak. Maka di dalam agama diperbolehkan kalau ada laki-laki yang kikir, masekke, marekke, makeddi akku benena ku keluargana, boleh seorang istri de namarigaga nennau dina lakkainna. Aduh. Aduh. Nah, karena itu makkeda iya, si cucu. Ya. Pak guru-guru gitu. Tapi dia punya nanti. Ya Allah ini. Tapi yang cukup kita belanjakan hari itu. Cukup belanja hari itu. De naweddikki makkeda takkala moi. De nawedding takkala moi. Yang cukup. Itu pun kalau suami masekke, marekke, makeddi. Iya ku mabessa lakketta, de nawedding. Tapi aga toje nasu, Ustaz, makkeda lakke ya, aga jaloki makeddi, Ustaz. Nakku kepatimbangi kabene tuda koro. Massuna apa ellinna gabae tappalena betul kan? Heh. Degaga, Ustaz. Ah, itu berarti makessing lakketta ini kue, asanna paroto. Ibu de, oh, Ibu. Nah, ndak ada masalah. Nah, jadi makessing gare. Nah, sekarang kembali. Pertanyaan selanjutnya, engkanaga bogotta persiapan menghadap Allah. Pak, musti tu napatiki Puang Allah Ta'ala, napatiki malaika mangolo Puang Allah Ta'ala, musti tu. Bahkan, "Aina ma takunu yudrikumul maut," tegi-tegi ki monro, musti najampuki malaika maut. Ya. Jadi dunia ini kata Nabi, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Iya lino dare-darena akhirat, Bapak Ibu sekalian. Jadi makanya tu Nabitta, iye linoe dare-darena akhirat. Kutu mabbicara dare-dare, tentu idi to parotoe dipahang, Pak. Mega dare seddi bolata. Hah? Aga fungsinna ro dare'e? Onro massappa-sappa. Akkatotongeng. Nah, makanya Nabitta iye linoe dare-darena akhirat. Artinya assappa-sapparenna akhirat. Inilah kesempatan terbaik kita. Kumpulkan bekal terbaik. Apa bekal yang dianjurkan oleh agama kita? Bahkan Nabitta pura narampe makkeda, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah. Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah bagi setiap hamba, as-shalah, sempajang. Sempajang apa, Ibu? Jadi, yang pertama-tama diperiksa itu sempajang tama to yolo. Makkeda malaika, "Ya Allah, ketattapu egana puasana, Senin Kamis, puasa Daud, puasa Ramadan, kamanenni Puang, upaddeppungenni ga?" Keda Puang Allah Ta'ala, "Cinampe pi atu." Ya Allah, sidekkana Puang. Ya Allah, hajjinna Puang liwe egana. Keda Puang Allah Ta'ala, "Cinampe pi tu." Jadi na malaika, "Aganna pada yolo paddeppungeng Puang paressa?" Keda, "Periksalah sholatnya dulu." Itami kutu kamaga sempajang. Ya ku de metona ga sempajatta, Bapak Ibu sekalian, dampe-dampeki de naangkeki Puang Allah Ta'ala, dalam artian nakalinoloki Puang Allah Ta'ala. Kalinolo. Jadi kuloki nangke Puang Allah Ta'ala, sempajangki, sujudki. Ya. Baru kita punya harga di hadapan Allah. Jadi apapun aktivitas kita, apapun pekerjaan kita, sempatkan diri kita untuk sholat. Ustaz, terlambat nak, taruh nih. Dia tu hukum keterlambat. Ustaz, mabbalo-balo. Taroni mabbalo-balo, ya tu kongka. Mappettu-pettu, Ustaz. Ya, mappettu-pettu naga. Kan kamatu ku mappettu-pettui. Ya. Jadi itu sempajangnge. Engka sempajang teppettu, engka sempajang mappettu, engka sempajang mappettu-pettu, engka to sempajang tega fa wettu. Tega ki kuro? Hah? Iya. Iya, nomor siaga. Iya. Mappettu-pettu, Ustaz. Taroni. Mappettu-pettu puasa sempajanna kare. Cili-cili kutu, na siapa tahu ke sempajang sunnahna kutu. Nah, itu sempajang sunna mappije. Passambung. Pada lona iye terpal e. Inilah sholat lima waktu. Sempajang parellu. Ye kusebbo'i pappije'na passempajang sunna. Ro? Sempajang sunna. Tapi engka matu to sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Lele kajokka-jokka pati pappije, tapi dega wedding napije. Maka takkadua bawang massempajang nasitaungnge. Idul Fitri, Idul Adha. Na iyaro sempajangnge sunna'mu. Jadi, patini bapak pije, aga lo mupije. Makana tu mappettu-pettu iya tona riolo mappettu-pettu e. Engka matu nasewwa wettu napaja mappettu-pettu asal makawe moki ku masigi e. Iya. Engka tau iya pa namaraji massempajang ku paramalangi. Iya. Ku mangaribi, magai semmega beppa. Ya, massempajang beppa, taroni. Itu kagak. Iya. Jokka masigi e, ya saja lo massempajang, dega, de nassempajang. Mappari-parinna tetta masigi e mala jenne tama sempajang mappari-pari susi memmu. Talekkona kantong-kantong ise. Napuppung mana beppae napemmedde. Nah, passempajang biasa makkeda, sandena we massempajang mi ba, de marigaga. Passempajang mi patona. Jadi apa nassempajang? Taro. Ya ku massempajang beppa taroni. Iyatu ko engka ello doangi bawang kada, "Eh, Puang, tennapodo mega nana nulle kinoe. Nonro massempajang issa." Nattarawe to. Ya, kita saling mendoakan saja. Nah, ya ikut tonaro nulle, mudah-mudahan nanti ke depan yang awalnya gara-gara kue, yang awalnya ya ada sesuatu hal, karena matu sewettu itu makessing moto matu cappa. Makku memang tu decengi passa-passa memang pa yolo. Di, jadi ya sempajang. Hati-hati. Jadi Bu ni jadi, kan semua masigi tama kawin. Ni biasa maki pada jokka mana masigi e. Magi na dua mette. Tigir 79. Hah? Biasa mua? Biasa atau biasa? Hah? Biasa mato? Ya. Jokka-jokka ki Puang. Lise-lise ki masigitta. Magai. Kutiliseki masigitta, engka tu nasewa wettu matu, iyatu masigi e sappaki matu bisa di. Tegi lallo tanda iya masigitta matu e, nasappaki ku padang mahsyar. Tegi ni biasa tu manuku biasa roti massempajangnge, nasappa manekki, nappaki napenre. Di saat orang punya butuh bantuan, bayangkan pahe. Biasa engkalinga makkeda sijakka mi matanna esso. Ya pellana. Semua orang menderita, semua orang sengsara. Wah, liwe' ni sesana baru tidak ada kejelasan kapan kita dihisab. De'gaga kejelasan. Masessa maneng tau e. Aga nakessinna ku mappakkoro sessana tau tappa engka maneng Kappala. Luttu masjid asal. Babussalam luttu. Gorani anunna koro makkeda tegano jamaaku. Nah, wah, makkeda ri maneng ni mede banyak apa. Atau kasih lari. Iya, makawe bolaku tu saya. Iya lo, kita catat apa ni? Kabaga asamku. Wah, dia nggak senang. Mabbali bola masigi, tapi dia nggak lupa. Maka tu biasa kan begitu. Mataru jokka. Subuh-subuh lari ta 5 kilo. Tapi engka masigi satu bolana maneng katana, pada ulle pattama di masigi. Aga. Jadi jangan pandang-pandang enteng masjid apa. Suatu saat itu akan menjadi penolong untuk kita. Jadi jokka-jokka ki liseki, mega barakka koro. Ustaz, engka tau naseng biasa yangkalinga. Cakkaring kaling-kalinga tokki ha. Magai nasa lebih afdal sholat di rumah bagi perempuan. Biasa koro ya. Mattasa to, meppaka koro masiji koro seddena koro lokasi ero. Pura massempajang Isa, gilikka limonri, dega sikalice makkunrai. Nabicika panitia, iyaro molli karo sa Ustaz. Semenjak nasa ke iyaro mappangajiangnge nasa iyaro Ustaz ikakku na dega, ane dega makkunrai masiji. Kamanakka nasa? Iyaro Pak Guru makkeda lebih afdal perempuan salat di rumah. Nakkedaka, salah tau ya. Isuro lagi mata wede lo masiji, belum tentu jokka. Apalagi ya memang. Naseng hadis gare Ustaz, ka cocok mi. Itu adalah hadis Rasulullah, hadis itu lebih afdal wanita salat di rumah. Tapi lihat dulu apa asbabul wurudnya, magi napoda Nabitta. Pada mata ko Akorang, ya ku turun Akorang namanya asbabun nuzul. Kenapa Al-Quran itu turun? Aga passabarenna, aga sejarahna. Dena itada bettuanna tappa malaki kesimpulan, ko mappakkuro bateta magguru agama labe. Salah maneng ta? Kenapa ada namanya ilmu tafsir? Magi na ilmu tafsir? Nah, engka ta yaseng penafsir, gurutta. Karena yang tahu Al-Quran 100% cuma Allah. Tania iya tu la maladde makkeda akkattana to pa. Tidak semua itu yang dibaca to makkero akkattana, ada butuh penafsiran. Termasuk dari hadis ada namanya asbabul wurud. Kenapa? Ternyata napuada ya Nabitta hadis dulu ketika umat Islam masih sedikit. Ketika para perempuan jokka masjid massempajang, namanya orang kafir, tuli naganggu ro makkunrai, tila peddiri makkunrai, Pak, makkunrai. Sehingga apa yang terjadi? Nabi yang mendengarkan itu, ini roh kada kalau begitu perempuan lebih afdal salat saja di rumah. Aga passabarenna? Tidak aman. Iyaro yaseng asbabul wurud. Dena wedding tappai pakkamana kan. Afdal. Manu, dena itero. Oh, labe ki. Nah, sekarang, ya kucokki masiji kue, dega to aman. Kalau peddiri ki. Iya, peddiri ki nasagi keluarga tamanu. Apalagi ko cocok ni, saya umur tawa aja nasa, iyaro bawa wissenna. 5 tahun yang ke pensiunku, 60 tu lima. Magi tentu mateka-teka pale jokka masiji. Nasa anu je na, kasi wakkali kareba makkeda mega si paculi-culi. Metau toi culi. Awe kasi. Nah, umur 65 tahun takut diculik. Namu ya gerang aleta de tegelo malai. Culi ka, culi ka, apa culi? Ah, culi ya. Pacculi lah. Sedari bawang tu rebo ya. Tidak usah takut nih. Masih kita ini ke sini. Detto na maloppo ladde, detto na beccu. Sederhana, tapi enak di dalam. Tuh. Jokka ni. Mana ikut jokka ki masjid, mana ki gane runtu, wah. Nappa ki capek-capek boleh. Nah, lo kalau capek, lo kalau masjid, makanya malaikat, makanya Puang Allah Taala. Aduh, raki, raki, angkalinga, raki. Lo capek lo masjid, catat, cik, itu catat, cik. Nah, niat ni ro, niat ni ro. Karena cik. Masuki pole bolata. Yakka ajeta. Ede, rakit tambah karo, nakka aja, aja kanana, nakka aja kanana. Tambah satu di situ. Yakka aja kiritta, kada atit, atit, hapus satu dosa. Jadi yakka kanangnge tattamba deceng ciddi, yakka kiri dihapus satu dosa. Ah. Jokka ni. Cicik-cicik dia agak. Cik mega. Sa, semangat daripada mamotoro kaya. Ah, ya, letto sidi. Bayolona, ku maddenreng ciceng, siddi pahala. Bamonri, ku maddenreng ciceng, hapus satu keburukan, satu dosa. Dena parogi ki Puang Allah Taala, Bapak Ibu sekalian. Lettu ki masigi e, makkeda si agamai 27. Siddi ku bola. Dega napi-napi ku bola e. Kali lima ni gare. Ye ku masigi e 135. Ku bola e lima. Lebbi-lebbinna bawang. Itu pun kalau ada, Pak, biasa ladde engka to, de najokka ku masiji massempajang gara-gara kami. No nonton film, sinetron. Atau ini sinetron andalanna, aga senna? Aga senna judulna? Iya, jadi bisa puasa. Harus terang. De nalo masiji gara-gara sinetron, Pak. Bahkan lesu manenni passempajang, depa nanu, Pak, magi, depa na promosi. Itadi si promosi, nampaki lari majjenne, wah. Ai, ku mappaku tu sempajang tai, sempajang kapa? Kapa? Ku masiji, teleppu ki masiji 27. Tapi kan de langsung naleki Puang Allah Taala, natarongki. Pak, seandainya na langsung ki napettia Puang Allah Taala, umpamanya makanya bawa panitia. Iya, panitia masiji, di panitia mana kita? Oh, iya. Iya. Makanya bawa umpamanya panitia masiji, oh, panitia. Wahai jamaah masjid Babul, hah? Darussalam. Mappamula matu mangaribie. Nigi-nigi jokka massempajang ko masiji mabbere jama, ye kullesui matu, iyarengngi golla kessi 27 litere seddi tau. Iyaro massempajang ku bolana, matu pi patireng ko tassilitere'mu. Pertanyaanna, engka mopa ko massempajang bolana? Wow, namula to na iyaro peso e, nasompo to. Yang penting joko na tudang-tudang ko sempajang alna ko. Mumpung awe 10 ki si bola lato. Lesu ki matu 270 litere iporia. Wih, dangkaki tetap. Seandainya napitakki ro makkeda, kahe 27 litere. Jadi, nganu. Tapi kan nauji siki Puang Allah Taala. Ini kan dunia memang ujian, Pak. Ya, lino ujianna Puang Allah Taala, ya. Iya. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan mati, hidup. Untuk apa? Ujian. Kita mau dinilai oleh Allah. Mana yang paling terbaik amalannya? Lo mau ke pegawai, depa diarekko. Ya kulino warekko, cappu, anu, mantaji tai manengmi. Tapi ku matu ahera warekko, kono tu manyameng-nyameng, khalidina fiha abada. Manyameng-nyameng no. Agar. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi assempajakki. Sekali lagi, apapun profesi kita, sempatkan diri kita sholat. Di dalam sebuah hadis, jadi Nabi, "Inna salata fid din kamaudhi'ir ra'si minal jasadi." Onronna sempajangnge ri lalenna agamae, pada onronna ulue ri lalenna watakkale. Saya ulangi, onronna sempajangnge ri lalenna agamae, pada onronna ulue ri lalenna watakkale. Saya mau tanya, oh Bapak, Bapak, penting ka iyaro ulue? Penting? Oi, Bu. Penting ka ulunna Bapak e? Di mana tuh jawab? Hah? Ya, penting, Pak. Pak, kutolo mare beppa lo mattole bali, loki mati, kude gaul. Iya. Kalau ada orang tidak ada tangannya, biasa mah ileppaki, gandengi, oi, kasi tau ini gajarinna. Leppaki, gandengi. Engka tau diruntu dega ajena kepallawangengnge. Biasa mato leppaki, we, magi bo kasina. Tapi coba gare to dega ulunna. Loki leppa gandeng. Nabali motoro'na, buah. Wuh, lari sumange. Itikka mani kurang-kurang mana pada de metona le maneng nasa. Pajallo mani bawang. Maka ko penu, penu, wei, lo penu masoro kana masa. Setang. Maka metona setang. De metona kana ka kuroto salah-salah de guruna. De metona setang memang nasa. Pada guruna. Jadi ku de guruna ke sana. Namakkeda Nabitta, sempajangnge, nigi-nigi to de nassempajang pappada tu lona to dega ulunna. Yakku de ulunna tauwe aga senna? Setang. Pertanyaanna, engkaga setang tama suruga? Degaga. Yang masuk surga itu adalah manusia, namu sipolo-polo ma. Yang penting tauni. Iya. Makana sicocok denre, makana denre metto to massempajang nakalinoloki Puang Allah Ta'ala. Magai? Dega ulu. Dega ulu. Tapi de muni tu engka toi rui padepa nassempajang tapake, wah, kasihan tu te dega ulunna lalo e. Dena wedding. Maksudnya siello doangki, Pak Wan. Kita doakan juga, mudah-mudahan tamu sijie, kita juga berdoa, moga-moga ditetapkan keimanan kita istiqamah untuk pegang ibadah Puang Allah Ta'ala. Jamaah mudah-mudahan. Yang terakhir, yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, adalah alena almarhum, tentu kan rumah Puang Allah Ta'ala. Orang yang ditinggal, idi maneng ni keluarga, sahabat, anak, atau siapapun itu. De naweddikki mappaham makkeda mateni almarhum, selesai urusatta. Kada ini dena gaga urusatta. Justru besar-besar urusatta. Nasaba iya tu to mate, de napaja mattajeng pattamba pole tolinoe. Ittajeng pattamba. Makana iya tu buku catatanna amala itu tattimpa tu matteru, de natattutu. Ko mate tauwe, de tu natattutu, tattimpa matoi. Ya gungka pattambana, tama terus menerima. Ya. Jadi aja kita kira makkeda laba diselesai, de, justru besar urusan kita. Jadi hubungan orang mati, orang hidup itu besar, Pak. Ada relasi kuat. Nah, cedde ke bawang, celleta mappaku. Kan gitu. Cedde bawang. Oh. Makanya ya, agar yang pertama yang harus kita lakukan, kirimkan sedekah. Asedekah. Degaga nataja tu to mate, salah satunya yang sangat ditunggu adalah sedekah. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas sholihin." Sidekka, Pak. Bahkan melo to mate lo lesu kulino lo bale su massidekka. Kenapa? Maloppo ladde appalanna itu sidekka. Mate ni punnana, nekia de napaja luttu appalanna kolena. Namanya sedekah jariah. Sedekah jariah. Engka di galutta, engka tanata kurang setengah meter, makkeda pemerintah atau entah makkeda loki mello seddi tanata bangsa setengah meter, Puang Haji. Nola laleng, nal tawede. Kalau kita ikhlas memberikan itu, selama jalan itu masih ada, de napaja luttu appalanna itu, asal engka sito lalo, luttu tu appalanna itu. Itu pahala jariah. Iya. De napakasiasi ki itu piaberang tanata. Siang sana ya. Simetere. De napakasiasi ki. Justru itu matu malekki alabangeng, terutama matti ri senneng Puang Allah Ta'ala. Nulle makkedaki, "Sannennena wasu paga manessisa." Mana kasi simetere mabbere, maka napitamanni Puang Allah Ta'ala, kayak appalanna he. Nappa ya, tapi noni lesu tidak mungkin juga. Satu. Yang kedua, doa, elo doangi. Jadi, ya, to mateta, elo doangi, elo doangi. Kenapa? Supaya itulah yang akan senantiasa diterima oleh almarhum. Apalagi, yekku kewettutta, jokki celle-celle kuburu'na. Magai napoji tu to mate ku diokkaki kunjungi, apalagi orang-orang yang dia senangi saat dia di dunia, sipoji ladde eppona, kana'na dewi sipoji ladde, pasti laloi. Ya. Makanya tu Nabi setiap malam Jumat, maksudnya assiara kuburunna tu Nabi tahu di Jumat, pura massempajang tengnga benni, kira-kira tette 2. Nampa jokka ku Baki. Kenapa? Ternyata orang, roh itu akan kembali setiap malam Jumat di mana dia dikuburkan. Jadi ku moddaniki ku lato'ta, weh, Ustaz, moddani ladde'ka ku latokku, jokkani ko ni Jumai. Ala leta kia, te dua. Ciruntuki tu. Nah, itu Nabi itu lakukan itu setiap malam Jumat, Pak. Jadi suka di apa? Dikunjungi. Apalagi biasa ki akhirnya makkeda, "Aga siala ku jokka kuburu, da ku bolana lorang lettu mato." Cocok ni lettu mato, tapi beda. Aga bedana? Contoh, engka dua anakta ku Jakarta, makkeda ro siddi, "Ma, de tu sempat lesu di, de gaga cutikku, tapi kiringekka rekening." Nakiringki dui 10 juta, lettu ga? Lettu, tanpa harus kembali. Anak yang kedua, "Mama, loka tu lesu, engka cutikku." Lesu. Napoccingeng tokki di 10 juta, lettu ga? Lettu to. Mana yang paling baik? Engka lalo atau makkeda, "Nak, marennuka tu marekka di, tapi lebbi rennuka engka ko lisu, kunjungika." Maka matu to mate, napoji kunjungi. Nitaki ka, mana kejadian nitaki? Roh itu tidak mati, Bapak Ibu sekalian. Dan itu yang selalu kita kirimkan Al-Fatihah, ilar ruh. Magi na ruh? Kenapa bukan ilal jasadi? Tennia jasae. Nasaba iyaro jasae mate, ruh tidak mati. Maka dia melihat kita, termasuk ya wennie, nitaki makkeda, "Kamanami anu kasi." Nitaki, Pak. Nangkalingaki ka, mana kali nangkalingaki? Nabi menyuruh kita setiap masuk ke pekarangan masjid, ke pekarangan kuburan, abbere sellekko, minimal, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Magi nasuroki, nangkalingana itu to mate, nasuroki Nabitta abbere selleng. Ya kuni nangkalinga buat apa? Cuma deni yangkalinga baliki. Maga de ku yangkalinga. Nah. "Assalamualaikum ya ahlal kota Pangcicang mati." "Waalaikumsalam." Wah, dega. Cicang memmu lari ya, dena jaja sar kubur. Iya. Jadi bacakan itu, bere selleng, bacangi ku utamaki koro, baca-bacangi sikkiri, baca-bacangi Al-Fatihah, baca-bacangi ayat-ayat Quran, ko wettu tama lampe-lampe bacangi Yasin. Kenapa Yasin? Alena mubacangi Al-Quran, ye, sekitar nakenna mana barakka'na Yasin. Makana dena magaga tu mappasang, na, niga na misseng maponco umuru kana di. Paddeppeka kuro kuburukku, to mega to mangajingi to dicenger. Ti mega talo mangajingi, apa deppe-deppeka kuro. Alena yang ngajingi, kata tawaku. Dena manjaga apa kuro, aja lama kada pati bawana kuro cappana salohe. Yawana buajangnge. Detto daga, detto galung, dega urusan, dena wedding ka. Engka yaseng makkeda amal bukan kita yang lakukan, tapi karena barakka'na iyaro nabaca engka to tawata. Nah, itu Yasin. Jamaah dimuliakan oleh Allah, pun rekapati. Mettani sati, tadi sati waraka sejam. Mudah-mudahan apa barakah Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Na engkaki iyaro, insyaallah, wedding lolongeng barakka almarhum pun kita doakan pada kesempatan ini bisa mendapatkan rahmat inayah dari Allah. Marilah kita ikhlaskan suratul Fatihah kita kepada almarhum. La hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan barakah Allah Ta'ala. Sebelum saya tutup, ya, loka melo ibu-ibu atau bapak-bapak semua, ya, kebetulan aro YouTube berjalan, ya. Loka melo ko idi, tapi kapatu data di, ku dega data terjadi. Ya, saya punya YouTube ini, Bapak Ibu sekalian, bisa kita termasuk apa yang saya sampaikan malam hari ini, di mana matu diri takwiro YouTube. Caranya cuma buka YouTube, baru ketik Hermanto Arase. Hermanto Arase itu disambung. Hermanto Arase disambung, kemudian muncul nanti di situ ada gambar saya itu maponco-ponco makancing songkokna. Engkana tu yawa makkeda subscribe. Tepecce ni ro magatti. Muncul video-video saya itu sudah ratusan di situ. Bisa kita lihat setiap saat kalau kita lewu-lewu teman kali cari ceramah. Wah, itu ya kali-kali. Ya. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tinggal tu Yusuf.